salah sidroe bentuk pertanggungjawaban perjuangan nyoe nyang geuisukan lé beliau yang mulia. Mudah-mudahan tanyoe jeuet tapahami bahwa kepemimpinan Islam nyoe memang na syarat. Lôn kira meunoe, nyoe bi tanggapan bacut nah, lôn cok watée lé lôn, lakée meu'ah bak ureuëng droeneuh. Sigohlom lôn peujok. Bang Fardi ka geutreun nah. Meuntik teubeutôi jih jatah ka nyan, tapi hana peue-peue. Mungkin jeuet geuék ureuëng laén. Meunoe Teungku Abu Adalas, kepemimpinan setelah Paduka Yang Mulia Wali Negara Almarhum Al-Syahid Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro. Lôn seubut nyoe, hai nyoe sharing ngon droe keu lôn. Peurunoe droeneuh, droeneuh meunoe neukheun Hasan di Tiro. Meunyoe jeuet, neukheun Teungku mantong, walaupun hana neukheun Paduka Yang Mulia. Teungku, Teungku bèk Hasan Tiro, bah, lakée meu'ah. Hana maksud lôn peurunoe droeneuh, supaya 'oh deungoe lé gob, droeneuh ngon Teungku Syik Hasan Muhammad di Tiro, Presiden Aceh Merdeka, deklarasi Aceh Merdeka, deklarator maksud lôn. Jadi, hana seimbang droeneuh. Jadi, meunyoe neupeuseimbang Teungku Hasan keu ikhém awak nyang muphom. Lakée meu'ah Teungku Abu Andalas. Meunyoe jeuet neukheun, nyoe jeuet belom droeneuh sidroe peujuang neukheun Yang Mulia Almarhum Al-Syahid atau terserah lah. Pokok jih, bèk neuseubut nan lagée langsong, hanya saling mengingatkan, "Wal asri innal insana." Jadi, lôn lakée meu'ah beurayeuk. Phôn. Yang kedua, tentang kepemimpinan nyan, teubeutôi jih ka na Teungku Abu Andalas lagée di luwa nam boh thôn juga. Di dalam basina perwakilan kan. Mungkin apabila memang droeneuh hana setuju atau hana sepakat atau hana seiya sekata dengan ureuëng nyang ka lahé nyan, dua droe Perdana Menteri, sidroe Presidium Aceh SNF ke Aceh Sumatra National Liberation Front, na Ketua Majelis GAM Pusat, na Wali Nanggroe lom, macam-macam lah jeuet neuseutôt keudroe, mungkin droeneuh na network droeneuh. Hanyoe nyoe informasi beuh, sharing. Hana maksud lôn peurunoe droeneuh. Jadi, meunyoe memang nyan hana sepakat dan hana setuju dengan keyakinan droeneuh, Yang Mulia, jeuet droeneuh dang ikeue ju. Sabab Aceh nyan uroe nyoe bèk taharap lé, droeneuh pih bèk neuharap keu lôn, lôn bèk meuharap keu droeneuh. Sabab soe nyang peubuet, soe nyang lawan sipa-i nyan pahlawan dan nyan peumimpin. Keupeue lôn meuseu lôn peugah haba mulai beungoh sampai singoh beungoh lom. Waktu peue jeuet hana piôh-piôh sampai ceurik na lôn peugah haba. Ka? Tapi hana lôn peubuet sapeue, hana makna cit kan. Sabab lagée geutanyoe jak beuet, jak beuet aju seumbahyang hana tem. Ha, picrok sipa-i hana tem. Beuet saja sampai ruhueng keu Quran tateunyoe-teunyoe. Ya. Keupeue tajak beuet ruhueng Quran, keupeue tajak sikula ruhueng buku, tetapi hana taturi peunjajah dan hana talawan peunjajah. Ha, droeneuh lagée nyan cit. Meuteumé nyan kan lakée meu'ah beurayeuk, lôn cukup seunang lôn kalon profil droeneuh. Lagée lôn pernah terbayangkan, watée lôn jak u Istanbul keudeh, atau lôn jak u Afghanistan. Droeneuh beutôi-beutôi raja peukheun teuntra fisabilillah dari profil droeneuh, lakée meu'ah. Lôn merasa senang dan bangga dengan kewibawaan droeneuh, performa ikheun, menandakan bahwa droeneuh beutôi-beutôi cinta terhadap perjuangan Islam sampai aneuk droeneuh mantong hana neubi jak sikula bak kafé blah di laôt. Lôn 1000 persen dengan rahmat buleuen puasa, droeneuh beupanyang umu, aneuk miet droeneuh meumandum dan meumandum bansa Aceh. Beulagée droeneuh. Semoga dengan niat yang tulus dan ikhlas tanpa kepentingan dan interest yang lain, droeneuh beupanyang umu, meunyoe droeneuh siap neudong ikeue, peue masa awak moh hana meuseutôt. Dengan ketakwaan droeneuh, dengan ketulusan droeneuh, dengan istiqamah droeneuh. Karena pemimpin di Aceh nyang uroe nyoe kon si A si B, soe nyang peubuet. Nyang peubuet sesuai dengan ra'uh indatu. Bèk dipeubuet uroe nyoe sesuai ra'uh babu, nyan jeuet taseutôt. Nyang taseutôt uroe nyoe nyang seutôt ra'uh indatu, bèk diseutôt ra'uh babu. Jadi inoe watée nyoe pat, karena Teungku Fardi ka geutreun, jadi giliran keu Teungku Debu. Suci dalam debu, Yang Mulia, jeuet neubi pemaparan atau tanggapan laén. Silakan, Yang Mulia. Ya, Tam. Jadi memang hal-hal yang berhubungan dengan kepemimpinan nyoe sangat strategis dan sangat penting. Dan nyoe memang bukan hal yang mudah cit, karena menyatukan ide dan membangun sebuah sistem organisasi nyan memang sangat berat, karena tanyoe harus menghadirkan kesamaan berpikir kan, kesamaan tujuan, kesamaan ide, ya kan. supaya bisa menjadi saboh hasil musyawarah yang jeuet menyatukan tanyoe dalam sebuah perjuangan lah, perjuangan baik organisasi dan sebagainya lah. Dan lôn apresiasi that terhadap Abu Andalas dan Teungku Muda karena etika, kesadaran masuk ke dalam wilayah memperjuangkan hak-hak kemanusiaan yang selalu tanyoe sampaikan dan serukan nyoe adalah saboh hal yang sangat penting, sangat penting, di antaranya setidaknya sudah ingat mengingatkan dalam kebenaran.